Prime Review presenting Heaven Knows Mr. Ellenson. Hairiba movie asina aikoi oning livasi. Prithivida World War II thokiba matam asida America gi army amabu makhoi gi jahaz asi Japanese ki army ke amna thugai khibadagi nupa asi matomde hingokhi madu gi simatakta nupa asina island amade jorokpada nupi ma thengnarami. Hairiba nupi asi gi makhoi ni si matau karamna Japanese ke army sing asidagi hingduna nanthokhi ga haibasi film asi jangminara khangasi. Heaven Knows Mr. Ellenson hairiba movie asina harokpada America ga lanmi amana makhoi gi jahaz asi kai khibadagi jahaz macha amda mahang tongduna samudra mayasida honu laglami adu mahang sum lakka matam asida mahakki mamangda island ama lerami asina maram obna mahang sumna khalami aina hojik island asi changba tarbadi hinglagani haina mahakki jahaz macha asi thawjunu laglami adu matam asidadi mahang muso sumna khalami mahang lagliba island asida Japanese ke fataba army sing si leramba tarbadi mahang asi hat ki batare haina khanduna mahang tong lakpa jahaz asibdi ising asing matak chingkatuna jungle asi tamna changalami. Hairiba nupa asi mamingsu Clark kawi madude Clark na asum changlako matam mastadi mahaki mamang church sama lerami masina maram obano mahang yam nangakladuna masa matomna sumna khanjarami island asida mi somata leibnate maham masina matau karamna church leram libna haina khanduna mahang church asi tamna changlalami mahang sum church asi gi manakta jorku matam mastadi sister amana sumchil amamu situna church asidi tholalami adubu sister asinadi Clark asib ubada Japanese ke army ni haina khanduna mahangna yamna kijaraduna Clark ta sumna hairami aibu mukta harpi gino hairami adubu Clark nadi muk sisters ta sumna hairami ai asi Japanese ke army natte America gi army amani hairami masina maram obna ai nangonda karimut tawro hairami Clark ki wahai sitar matung asida mu maham asileram leba sister asina Clark asibu mahaki church asig manung pusan laglami matam asteri Clark na mahang leiriba asigi nakanda mompham ama urami adubu mahang uriba mompham asig maramdadi mahaki mamangda leiriba sister asida amata hanglamde masig matungda makhoi ni na church asig manungda yawko matam astedi hairibun pi sina Clark ta sumna hairami ai giming Angelina kawi ai asi maham asi leiriba church asida thabak tawdun leiribani madugi simadakta aidi maham asida lining dun leiba sina maram moibana hauji fawba luhongdri hairami amukso Angelina na Clark ta sumna hairami aikoina maham asida matau karamna lakhibano hairibasu ngasidagina chai kya gi mamangda aikoi gumlaba sister kya ama maham asida lining na bagi chakhi adu maham asida lining ma chakhiba mioi sing asi maham asi leramba yamna fatraba Japanese ke army sing asina loina hatokpada natana atopu nupi kya ama su makhoi ni jonthokra hairami amuksu wari makha tarakpada Angelina na mu Clark ta sumna hairami maham asi leramba aikoi gi pastor adu Japanese ke army sing asina yamna otpan maram oibuna mahaksu aikoi gi yum madu haninglami adu mahangna maham astig matomna lakpadu ngamdabana maram oibuna aina maham asi lakya haiduna aiju maham asi lakhibani adubu aina maham asi jarku matam asidadi maham asida lining du leramba sister mayam amadi Japanese ki sipai sing adu loida farm chakre madugi sumatakta aikoi gi father adu aikoina thiba khangke dairami amuksu mahangna Clark ta sumna hairami matam adu amu aikoi father adu na khangba ngamki maham asi leramba sister mayam sing adu Japanese ki sipai sing aduna loina faduna jonthokhiba aduna maram oibana maha asi thawai nungai traduna maham asida sikhibani yengu nakan de leribu moham asi aikoi gi father gi momfamni aina maham asida lebak takhaiduna sikhraba father du maham asida phumjalibani maku phumjala matung asida ayisi maham asida itomda oikhi madugi simadakta aidi maham asida hingba natraga siba haibasi khangdabida maham asida dum leram libani harami Angelina ki wahi sing asi tabda mu Clark na Angelina ta sumna harami aisu America gi sifai amani adu akhoi gi jahaz adu samudra du lakku matam aduda yamna fataba Japanese ki army sing na attack torokpana maram oibana akhoi gi jahaz adu kaiduna mi loine sikhre adu ai tomde hengogduna aina jahaz macha asi tongduna island si tamna lakhibani adu akhoi gi sangsar si hojikti lan kana tawbana maram oibana mi sing si loine siragani adu moina monang na Muhammad sida matau karamna hingduna leram libuno hairami Clark ki wahai stabda Angelina nadi Clark ta pakhum amata pidabida noktu lerami masing matung makhoi ni na makhoi mamangda leriba yangal sida laktuna Clark na u amagi mathakta kakatuna makhoi ni jana bagi hai kya ma hektuna Angelina pirami Clark na hai sing ase hekba loiraga u asri kumthara ko matam astadi mahaki nakana surunga ma lerami asina maram obinom Clark na Angelina da sumna hairami
हाइरिबा सुरुंग असिदा अखोइनी नोंमा सोइदन लाक्से हाइदुना मखोइनीना चर्च असि तमना लागलमी मखोइनी सुम लाकु मतम असिदा एंजेलिनाना समुद्र सिंग मपाना थेंगु मा तावबु उरमी असिना मरम ओइबना क्लार्क सुमना हाइरमी अखोइनीना इसिंग असिदा लेरिबा थेंगुसी फादन चासे हाइरमी मसिंग मतुंगदा क्लार्कना एंजेलिना असिबु महाकी जहाज असिदा काखलो हाइरमी मसिंग मतुंगदा मखोइनीना समुद्र सिंग मपाना लाक्तुना थेंगु सिउ फागे हाइना तवबु मतम असिदा फाबा nglamde asina maram oibna क्लार्क सु उपाय लेतरदुना इसिंग असिदा चोंगदुना महांगना थेंगु सिउ फारमी मसिंग मतुंगदा मखोइनी फारब थेंगु सिउ मोहम्मद ओबनु चारमी मतम असलम क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी अइदि हाइरिबा जहाज असिदा माइल चाहुम हेना इसिंगदा होंदुन लाक्लिबनी मसिन मरम ओइबना अइना जहाज असि तोंगदुन इसिंग चप मतम असिदा करिमदा कीदे करिगी कीद्रिबुन हाइरबसु अमेरिका अमदि जापानीज के मरक्ता लान सोकनरिबसि यामना थुना लोइरगनि हाइरमी मसिंग मतुंगदम क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी अइगी पुंसिगी वारिसिंग अदु नंगोंदा लीगे हाइदुना वारिसिंग असि लीबा हरगलमी क्लार्क की वारिन हरकपदा महांग सुमना हाइरमी अइबु पोपिरकपा अइगी माइपादो अइना बता खंगदे अइ असि पिकलिंगाइदगी चई 13 चुपना ऑफान होमदा चारकपनी मदुगी समदक्ता अइना अमेरिका आर्मी दा जॉइन तौदुना अफबा थबक खरबु तौगी हाइदुना अइना आर्मी दा जॉइन तौरकपने हाइरमी क्लार्क की वाहिसिंग असि ताबदमु एंजेलिना सु वखन जामना नुंगाइत्रदुना क्लार्क ता सुमना हाइरमी अदु ओइबा तारबदी अइगी वारिसिंग सु नंगोंदा लीगे अइगिनि हाइबदा अइगी सु इमाइपा कनामदा लेते अइ असि सु ऑफान होमदा चारकपनी मसिना मरम ओइबना अइना मयांगे सेवा तौरगे हाइदुना अइना चर्च असि लाई लिंगदुना लुहोंगदबिदा सिस्टर अमा ओइदुना लेरिबनि हाइरमी अमुकसु महांगना सुमना हाइरमी अइना सुमना मयांगे सेवा तौबसिना मरम ओइबना अइगी पुंसिसि यामना नुंगाइजे हाइरमी मतम असदि क्लार्क हाइरिबा आर्मी सिनामु एंजेलिना सि यामना पामना मरम ओइबना एंजेलिना दा नुंसी हाइना फोंदोके हाइना तौरमी अदुबु एंजेलिना नदी क्लार्क मंगोना तौरिबसिंग असि थवैना मत ओनसलमदे मतम असदि मखोइ लेरिबा नोंथक सिग मथक्ता एरोप्लेन पाइबे मखोन तारमी मसिना मरम ओइबना क्लार्कना नोंथक्ता जेंखप मतम असदि पाइरगलिबा एरोप्लेन सिंग असि कनामते गोरमदे जापानीज के फाइटर जेट ngato ओइरमी असिना मरम ओइबना मखोइ मसा हिंगनबगी अमु क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी अखोइनी यामना थुना अखोइना नहान थेंगनरखिबा सुरुंग अदुगी मनुंग चंगसे हाइदुना क्लार्कना एंजेलिना सिबु सुरुंग असि मनुंग पुसन लाक्लमी अमुकसु क्लार्कना सुमना हाइरमी अखोइनीना सुरुंग असि मनुंग लैबा तारबदी जापानीज का आर्मी सिंग असिना अखोइनी सिबु हातपदि ngमलेरो हाइरमी मसिग मतुंग मखोइनीना सुरुंग असि मनुंग लेरमी ngayak ler matungdam क्लार्कना सुरुंग असिदगी थोलक्तुना जापानीज के फाइटर जेट सिंग असि करी तौरिबनो हाइना नोंथक्ते जेंखलमी अदुबु हाइरिबा जंगल असिददी जापानीज की फाइटर जेट सिंग असिना बॉम्ब मैमना थादबना मरम ओइबना महम असिदा मई लोने चाक्लमी मदुगी समतक्ता एंजेलिना ना लेजरम्बा चर्च असि मई लोने चाखिरमी मसिगुम मैम असि ओइबना एंजेलिना असि थवाइ याम नुंगाइत्रदुना क्लार्क ता सुमना हाइरमी अखोइनी महम असिदा हिंगदुन लेबसि ngमलेरो हाइरमी मतम असदि मखोइनी नमु समुद्र मपान असिदा येंगु मतम असिदा मसिंग यामलबा जापानीज के आर्मी क्यामा लाक्लमी मखोइना महम असिदा करिगी लाक्लिबनो हाइरबसु यंगल असिदा अमेरिका की मियोय खरबु लेइरा हाइन खंगबदगी लाक्पो ओइरमी नोंगाल मतुंगदा क्लार्कना सुरुंग असिगी मनुंगदगी थोलक्तुना येंगु मतम असिदि मखोइना लेरंबा जंगल असि मई लोइना चाक्तुना पुमतुम तुमलमी मदुगी समतक्ता महम असि लेरंबा महाकी जहाज असि मई चाक्तुना तंगोइ लोइना ओंदु लेरमी मसिना मरम ओइबना महाक वखन जामना नुंगाइतबदि लेरमी मसिना मरम ओइबना क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी अखोइगी इफमददि हुजि जहाज सुमते लेइत्रे अखोइनी महम असदि मतौ करमना नांथोकने हाइरमी अदु मतम असिदा मखोइनी नमु समुद्र खोंबाल असिदा यंगबा मतम असिदा जापानीज के आर्मी क्यामना मखोइ लेरिबा सुरुंग असि तमना लाक्लमी असिना मरम ओइबना मखोइनी सु मसा कंजनबगी क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी अखोइनी यामना थुना सुरुंग असि मनुंग चंगलसे हाइदुना सुरुंग असि मनुंग चंगदुना लोतु लेरमी मसिग मतुंग एंजेलिना ना क्लार्क ता सुमना हाइरमी अइ मफम असि लाक्लिबा जापानीज के आर्मी सिंग असि सेरेना तौरगे अइना मखोइदा सेरेना तौबा तारबदी मफम असि अइ तोमदा लई हाइना खंदुना नंगदी मफम असि हिंगदुन लेहौरो हाइरमी अदुबु मु क्लार्कना एंजेलिना दा सुमना हाइरमी नंगना खलिबा वाखन सिंग अदु लोइना लाले करिगुम नंगना मखोइ सिंग असि सेरेना तौबा तारबदी नंगी नसा असि मखोइना करि तौगनी नंग खंगबा ngambra मसिना मरम ओइबना नंग मखोइदा सेरेना तौगनु मसिग महौता अखोइनी महम असि लोतुन ओइना लैसि हाइरमी मसिग मतुंगा नुमित तासलक्तुना क्लार्कना समुद्र खोंबाल असिदा मखोइनी चानबगी nga खरब फाब लाक्लमी अदुबु इखंग होंगदुना महम असिदा जापानीज की आर्मी क्यामना जहाज अमदा तोंगदुना पेट्रोलिंग तौबा लाक्लमी मसिना मरम ओइबना क्लार्क सु उपाय लेटरदुना इसिंग असिदा लुप्तुना लोतु लेरमी अदुबु पेट्रोलिंग तौरिबा आर्मी सिंग असि महम असिदा सुम लैबना मरम ओइबना
Clerk asi upai letter duna mahaki masa asida lebak station duna mahaksu maham asida Japanese ke army sing asi chatkiba ngai duna lotur lerami army sing asi chakra matung asida mu clerk na Japanese ke army leriba camp asing manung changlak tuna chana thaknaba kyam lorami adubu maham asida ikhang hongduna Japanese ke army ma laklami masina maram obna clerk su upai letter duna maham asida lotuna ahing chupal tumdu lerami nongala matung damuk Angelina na Makoin leriba surung asig manungda makeup tholok matam asidadi mahaki manaka clerk leramde masina maram obna mahak asi matha jamna sadun lerami adubu Japanese ke army ke masig manungdana mu clerk na maham asi leriba chana thaknaba sing asibu mathang mahakna khawma da hapchalami masig matungda mahakna maham asi leriba Japanese ke army sing asina makoi training tongnabagi thokhibe tanja asi khudongtaba silogduna maham asi ke tholglami adugu nakal amromdana mu Angelina na surung asig manungdagi tholok matam astadi nongmai kapik makhon kyama tarami asina maram obna mahang sumna khalami hawjiti clerk adu siram lagni haina khanduna mahak wakhan nungai tadun kaptuna maham asi lerami adu matam astadi clerk na mahang chana thaknaba singmi puduna Angelina gi marakta laklami amuksu mahang Angelina da sumna hairami nangna karigi damak surung asig manungdagi tholok libano aikoi leriba maham asida Japanese ka army kyama leriba sina nanga si ukhiba tarbadi hatkhiba tare haiduna yamna thuna clerk na Angelina sibu surung asig manung pusan laklami amusu clerk na somna hairami mathangdadi nangna maham asitegi amona thokino hairami asig matungna clerk na mahana porakliba chana thaknaba sing asibu Angelina da jengalami aduri Angelina nong yamna pakhaladuna clerk ta somna hairami kariguma mathangna nangna maham asitegi chatke haina khanba tarabadi aingonda hana hairamaga chalu aduga nangna hairamdaba taragana aina maham asitegi hanjan thokni hairami masina maram obna clerk su Angelina haibasi yaraduna hoi mathangdadi kariguma ina maham asitegi thabak chatpa tarabadi nangonda hana hairamge hairami noma numinong clerk na Angelina gi damak yamna fajarba samchet amadi lei angangmong pudu laklami amusu clerk na lei amadi samchet asibu Angelina da piduna sumna hairami posak sing asi nangi damak aina pudun laklibini hairami adubu Angelina nadi mahana sumna khalami aina mangondagi lei asi lawraga karibu kana dribuna haiduna lai asibudi mahakna loksanduna makoigi mamangda leriba falang asi rejectun leriba lai asig mamanga thamlami masig matungdam clerk na Angelina da sumna hairami nangna maham asida lohongdabida sister ama oidun leribasi phammasi nangna karigi thadoktirbuno hairami adure Angelina na clerk ta pakhom asuna pirami hoi nangna haribdu chummi aina sister ama oidun leribasi phammasi thadokpa jai adubu karigumba khoina sister ama oirega haiduna changlakhiba tarabadi aikoina sister si mapung phan oidaba jade aduga aikoina karigumba sister si oidabida sister gi pharmacy thadokhiba tarabadi aikoina sira matung asida aikoigi thawai si mathong marang khangdabida kopai paiduna leiduribini hairami amuksu mahangna clerk ta sumna hairami aikoina sister ama oinabagi damak maham asi leriba pastor singa sin aikoida chahi manga gi matam pi karigi chahi manga gi matam piribuno haribasu chahi manga asig manungda aikoina sister oiningbara natraga oiningdabra haibasi aikoina decision launabagi hairami amuksu mahangna sumna hairami aina sister oirega haina khalaklibasi chahi manga fagadaba tha ama kitang ngai hairami makoini na sum wari sanaringa matam asida makoi leriba surung asig mapanda mi lamga makhon tarami masina maram obna clerk na surung asigi thoktuna yengma matam asitadi maham asi leramba Japanese ka army sing asi maham asi thadoktuna loina chalami asina maram obna clerk na Angelina da sumna hairami hawjiti maham asi leramba Japanese ka army sing asi loina chakkhrabanina aikoini maham asida yamna nungaina hingdun leragani hairami masig matungda makoini si maham asida nungai thoktun lerami tanja asi khudong chabasi clerk na logduna Angelina da sumna hairami ngasayu aina nangonda angang machugi layema pibadu aina punsi supagi nangonda dum pidu leinangi madugi samatakta aikoini luhongduna nang leiba pami hairami adugongsu clerk na sumna hairami aina nangonda karigidam asumna hairibano hairabasu aigi punsi asidi army ama oiduna yamna wana hinglibani karama matamda sikini haibasu ai khangde hairami masig matungdong clerk na musu asumna hairami ngasidegina numik kyani mamangda aina matau karamne hingdu lai haibasi nangna nemata khangnaroi adugi samatakta aikoigi army gi punsi asidi yungi ima ipa gi amata khandabida ima leba ke hana khanduna maham asi lan songna dun leribani hairami asiguma mayam asi orakpuna aikoigi punsi asida kari orakadrum su khangde masina maram obna nangna mathangi thadagi nangi sister obigi wakhalo thado masig matungda aikoini lohongna se hairami clerk ki wahsita badong Angelina na maki makuta siriba Chandi machugi khudo asibu jenganduna clerk ta sumna hairami
Nang urabra aigi khutta siriba chandi machugi khudobasi matau karam siribano harbasu aikhoina sister oinabagi aikhoina Jesus Christ gi wasak logduna aikhoina chahi manga gi manungda sister oijarga haiduna khudobasi siribani adu aikhoina chahi manga gi manungda sister ore matung asida mu aikhoina mu aikhoi isa sibu sister ore haiduna mu chahi manga gi matungda mu sanana sema khudob sigadrubani harami masina maram obna aikoi gi punsi asisu asumna dum laigadrubani asina maram obna nangna hariba singadu ai amata tawangam lo harami Angelina gi wahas tabada mu clerk asi wakhan jamna rungai tarduna Muhammad stiga hawatuna samudra sing mapan satkirami adudagi mu Angelina ju wakhan rungai tarduna clerk ki malakta laklami adu clerk na dimu Angelina da supna harami hoi fare nangna sister oi gi haina khalibudu oiro nangna mu so sumna khalangani aikoi gi punsi asidi army oibanina la na chakharga hingmana taga siba haibasi nangna so amata khanglaro harami numit asigi numidang asidamu makhoi ni simu chak chana bigi lerami adubu clerk na di yu kharabu mu haiduna Angelina do pirami masing matungda clerk na yu ma'am thakchanduna Angelina da sumna harami nangna sister oige haina khali wakhaladu karimta kanaba nate nangna sister obe wakhaladu thadoktuna aiga luhongu haiduna mu clerk na mu Angelina da khudong chaba lauraga haina tarami asina maram moibno Angelina ju wakhan jamna ngai tarduna clerk asum inthomduna mahangna yangal asida chelaktuna mahangna yangal asida ahing asidi tumkirami nongala matungna clerk na Angelina se thibu matam astadi Angelina se mahom asi leramde masina maram moibno mahangna jangal asi lakko matam astadi Angelina se naraduna yangal asi tumdu lerami asina maram moibno clerk na Angelina se pudun lakko matam astadi mahaki mamangda mo Japanese ki army sing asi laklami asina maram moibno mahaksu upai lertaduna Angelina asibu surunga sing manungda poraktuna thamlami masing matungda clerk na Angelina seliba dressing asi hongtokta bajaroi na khanduna mo mahangna Japanese ka army ke masi laktuna mahom masi leiba fi kharabu lorami adu mahom masi ekhang hongduna mo Japanese ka army ma laklami asina maram moibana upai letaduna clerk su hairiba army su mahangna mahom masi da hatoktuna samudra sing mapanda thamlamduna mahakti Angelina gi manak tamna sakhirami mahangna Angelina gi manakta yorku matam astati mahangna poragliba firon sing asina Angelina gi firon sing ase loina sindok pirami asing matung numin ini gi matung damu Angelina gi makeup thoroklami matam masda Angelina si yamna ngaklami mahangna seliba dressing asi ubada asina maram mobino Angelina na clerk to sumna harami aina selib dress asi nangna mataw kramna silibno aingon mukta hairo harami adude clerk no Angelina da sumna harami ai bungto ngakpiu nangi punsi du ngasi degina numin ini gi mamangda nang si yamna kana nabadagi gyan phawbu tade asina maram mobina nangi firon sing do aina sintokpi buni harami clerk ki wahis tabada mo Angelina na su clerk ta sumna harami hoi adu oiba tarabadi nangna engona tawgiba sing adu aina loina ngakpi re harami amuksu Angelina na clerk ta sumna harami ngarang numidang aina nangi nafamdagi chen khribadu nangbu ningdabadagi aina chemanate aina karigi chelibno haribasu nangi nachindagi thoroliba wahi sing adu maram oibna ai chen khibani harami matam mastadi makhoi leriba surunga sing mapanda bom pokhaiba makon tarami masina maram oibna clerk na thawai jam rungai tarduna Angelina na sumna harami haujikti akhoi ni Muhammad sida hingba bisu othoraroi asina maram oibna Muhammad si leriba Japanese ka army sing asida serena tawrsi harami asing matungna clerk na mu surunga sing mapanda tholoktuna yengwa matam astadi Japanese ka army sing asina bomb ka thadaduna Muhammad sida mai tharami masina maram oibna clerk na Angelina gi manakta laktuna asumna harami haujikti aina Japanese ka army ma halam madu Muhammad si leriba army sing asina khangkhre masina maram oibna Muhammad sida mi kharabu leire haibasi khangmadagi Muhammad sida khoi sing ase hatpa laklebani harami asina maram oibna haujikti akhoi ni karimto pai leitre haiduna makhoi ni si Muhammad sida lai khorimnu lerami amusu clerk na Angelina sumna harami ai itomda Japanese ka army sing asing manak satuna serena tawrurage nang Muhammad sida yamna nungai na hingunron bagi harami adubu Angelina rim clerk ta sumna harami nang aduma tawgunu akhoi ni Muhammad si leisi harami matam asina inkhong hongduna makhoi leriba surunga sig mapandagi amu Japanese ka army sing asin lauduna sumna haraglami haujikti nakhoi leriba Muhammad si akhoi loina thiba phangle masina maram obra nakhoi yamna thuna surunga sidai tholo tholok taba tarvati surunga sig manung da akhoi na bomb lang chanduna nakhoi sing asi bomb na pokhain duna hatolagani harami adubu clerk amadi Angelina chu upai amata leiterduna makhoi ni sumna khanarami akhoi ni siba tarabasu surunga sig manung sirasi haduna lai khoramnu lerami adubu ikhang khongdana mu makhoi leriba surunga sig mapanda bomb mayamna pokhai makhon tarami asina maram obra clerk na Angelina da sumna harami bomb pokhai sin taklibasa ina khangle Muhammad sida akhoi America gi army kya amusu lagle masina maram oibana mapana leriba Japanese ka army sing asi loina chen khraba mali
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁꯅ ꯐꯨꯝꯕ ꯕꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯅꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯕꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯗꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯕꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯅꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛꯅ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯅꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯅꯥꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫